Sa obhetong masustiniran ang oral daw na pagkakan kan kada Bicolanong pamilya, Marso 1 kan panginota ni Presidente Bongbong Marcos ang paglunsar kang halin at magtanim ng prutas at gulay kadiwa yaman plans for Bountiful Barangays Movement o hapag kay PBBM. Segun kay Lovilla Guarin, tagapagtaram kan DA Bicol, saruan sa indang ahensya sa mga pigsugo kang presidente na mag-implementar kan nasabing programa. Parte kang programa ang pananaonin danin mga binhi, gamit pang tanom, farm inputs asin iba pa. Katunayan, nasa 50 barangay naman ang natawan danin farm inputs na nagserbing pilot areas. Noon tinatawag natin itong gulayan sa barangay. Meron din tayong gulayan sa paaralan, gulayan sa simbahan. But this time, itong sa initiative ni President Bongbong Marcos, tinawag niyang hapag kay PBBM. Magpapatuloy po ito this year and sa mga susunod na taon para po to intensify the capacities of the barangays towards sustainable agriculture. Katakod ka ini? Pig-iin kami narman kan ahensya ang nasa 3,741 mga opisyal nin barangay sa bilog na Bicol na magpartisipar sa hapag kay PBBM. Dugang panigwarin, ang programa, parti pa man giraray kan sa indang gulayan sa barangay project asin sa irarumpakan High Value Crop Development Program. So pag meron ka pong mga tanim sa bakuran, madali na maging secure yung pagkain ng pamilya. And at the same time, yung mga bata po, yung mga school children, ay maiingganyo din natin na magtanim and maging love nila ang agriculture. Kasi sila mismo nakakakita sila na nag-grow yung plants and nakikita nila na lumalaki yung mga bunga and sila mismo yung kakain ng pinaghirapan nila. Ini-encourage po namin ang mga barangays po digdi sa Bicol na ini po ang time arog po kang nakaagi kang during the pandemic. Naging nahiling taman po sa importansya kadtong may sarili kitang mga tanuman sa satuyang mga harong, and this is also an opportune time na marahal ang mga barakalo na magkaigwa po kita ning mga sadirita pong tanom sa satuyang mga harong para mabawasan na po ang gastos imbis gagastuson po sa pagkakan. Sa mga mauot maging parte kan programa, pwede sir na magpasiring o magsurat sa saindang opisina. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.